elinye koMordekai. Ndiyabona uHaman i-facial expression yakhe itshintsha ngoba becinga isizini yakhe yokuphakanyiswa. UMordekai yena ucinga isizini yakhe yokufa, kanti uYehova ucinga ukumphakamisa. That is why the Bible says when they say it's a time for the casting down, you shall say it's a time for the lifting up. Ndicela umemezela, lithi iBhayibheli lam uMordekai wathatha ingubo yenkosi uloyinxiba, wathatha umsesane wenkosi wawufaka kuMordekai, wathatha icrown wayifaka entloko kaMordekai, wamqabeza phezu kwehashe. Abantu balele kusebusuku, kwanyanzeleka kuphakanyiswe umntu abantu belele, kwanyanzeleka kuphakanyiswe umntu abantu besebuthongweni, abantu beqhela ingxolo yesibhamu ikhala ngaphandle, bavuswe zisibhama. But ngobu busuku abavuswa sisibhama, bavuswa yi-announcement uba inkosi yenjenje kayithanda ukumphakamisa umntu. Lithini iBhayibhile? Bavuka abantu ngobusuku bezokroba ingxolo yantoni, kanti uMordekai uyaphakanyiswa. Ndicela umemezela phezu kobomi bakho, uzawuphakanyiswa ebusuku abantu belele, bazovuswa ingxolo yophakama kwakho. Yayiva ingxolo ngobusuku banamhlanje, ukhona umntu ozophakanyiswa. Ubucinga uyafa wena, but the Lord has good plans about your life. The Lord wants to lift you up. Ndicela umemezela egameni likaYesu, ukhona umntu ophakanyiswayo namhlanje. Life might have been against you, but I am here to tell you, irekhodi lakho alilityelwanga kuYehova, ukukhonza kwakho akulityelwanga. uMordekai kwakungathi ulityelwe, kanti lukhona usuku azophakanyiswa ngalo. Sesisithi ngoku yenjenje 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 inkosi ukwenza ulowo ithanda ukumphakamisa, utsho utshaba lwakho phofu lulo la-announcayo, lu-announce isizini yakho. Ungafi iintshaba zakho zingekayiboni itafile yakho. That is why David esithi udenge itafile phambi kwababandezeli babo. Khona itafile, khona itafile iyadekwa njengangoko ndithetha nje, iyadekwa. Ndiyambona uHaman eliqhuba ngentliziyo ebuhlungu ehashe, yabo. Ungazi-announce, uza-announce. And guess what? Uzawu-announcwa ngaba bebesithi akho nto enotsitsa phaa. Uzawu-announcwa ngaba bathi kuyaphela ngefemeli yakho, ngabo abazothi isandla sikaYehova siphezu kwakhe, bazothi simbonile uYehova ehamba naye. Iintshaba zakho zawungqina ngawe zithi sasingakhona uba lo yozabe nje, ngoba akudingeki ukuze ube nje, ubonakala ngathi uzaba nje. Ngokungabonakali uzaba nje, uYehova uzakwenza ube nje. Koyike ebabecinga uba awusoze ube nje. How do you explain the fact that umntu ehlele esangweni? Over one night une-crown entloko yakho, unxibe ingubo yenkosi, ukhwele phezu kwehasi, ufake iringi, uanawunswa kwisixeko sonke kuba inkosi yenjenje yenjenje. Bayathandaza phezu kobomi bakho. Mayenze inkosi, mayenze inkosi, mayenze inkosi bazalwane. Over one night yenze inkosi, kubonakala akwenzanga mntu, kwenze inkosi. Le announcement kungathiwa ufunde kakhulu ukuze benje, kuthiwe inkosi yenjenje emntwini ethanda umphakamisa. Andazi namhlanje ngubani inkosi ethanda umphakamisa, kodwa ndiyathandaza phezu kobomi bakho, mayenze inkosi. Phezu kweemali zakho mayenze, phezu komtshato wakho mayenze. Siphakameni sonke simengeyam kuyo. Bahleke uThixo, bababukela benza amayele, bahleke, bahleke uThixo, bahleke uYehova. Namhlanje kukho imeko okuyo wena. All along you thought you needed money to come out of that situation. Every great lifting, every great promotion doesn't require a bribe. Every great promotion, every great lifting does not require a bribe. It requires service. When you are about to be lifted into a higher dimension, you can never bribe God. It requires faithfulness in service.